Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Huwebes ngunyan aldaw ni St. Jude. So mga devotos tabi ni St. Jude may maghapon na pagkakataon makapagpasalamat. O dyan baga sa St. Jude Church sa Lapu-Lapu, Legazpi. Kami po minapaabot na namanin maugmang pataratara pagrespeto sa lambang miyembro kan komunidad asin kan familia. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Special mention sa satuya man na pag-iribadig di sa DCGB ang co-host ni Jen, si Monsignor Chris Bernarte. Happy birthday tabi sa imo, Mons. Happy birthday Monsignor Mons, Monsignor Chris. Co-host po siya sa programang Lakaw Maghiras. Kay Riba tadig di sa DCGB. Enjoy your day, more blessings, good health tabi, and happiness kay Mons Chris Bernarde. Maugmang kompleanyo, feliz kompleanyo. Tingog kan banwaan na tabi, nag-imbitar mag-iriba-iba kita. Katuwang ko siyempre ang tropa, news team, technical, IT, newsroom, siyempre research sa social media. Siyempre, kamo po ang importante. Sana po yaong kamo. Kairiba mi, sagkod kitang pagwebes ha, sagkod alas 10 lang. Ano daw kamo dyan sa Legazpi? Sir Popoy Balmes, good morning sa JRB Calibration. Yan, dyan sa kataning sa nakan St. Jude, naunambita niya to St. Jude ha. Sir Popoy Balmes, JRB Calibration and Battery Shop. Salamat sa padagos na pag-aantabay kan familia asin kan tropa dyan sa JRB. Good morning sa mga taga Rinalisan, PNR site, dyan sa Gugun, Cruzada, siyempre, dyan man po sa San Roque, Marhay na Aldaw, Dinagaan, o dyan sa Elizondo Street, sa ining Sabang Pigkale, bye-bye. Huha! Sa Kabangan, Marhay na Aldaw, sa gabos-gabos na po, digdi sa Legazpi, maging sa Albay District, sa Daraga, Siringman, sa manlain-lain na lugares, kaining probinsya ning Albay, sagkod sa pagtaraning niya tong mga probinsyas man kan Bicol, lalo na dyan sa Catanduanes, DCGB country po yan. Maray na aga sa Indo dyan, sa Catanduanes, labi-labi su pasasalamat man kan mga paratukdo. Dyan kay Gobernador Boboy, asin kay Vice Gobernador Boste Kuwa. Nahatudan man lamang ning tagpirirang kilong bagas. Buda nagkakapirang suna na burubit-bit man lamang bilang pagrespeto, pagmidbid. Pag rekonisir nin utang na buot sa mga paratukdo dyan sa Catanduanes. Ako po si Pio Fernandez, may latest po may latest tabi. So Comelec, kasubago, sa satuyang pagsusubaybay kan mga istorya sa Lado Nasyonal, yung Comelec sa paagi ni Chairman George Erwin Garcia, magantabay ning marayaso, yaon yan mga kandidatos, mga kabarangay niya to. Ang sabi ni Chairman Erwin Garcia kan Commission on Elections, ini po maruluwas na naman na istorya, taod-taod sa mga bareta alas 12 and sa mga bareta sa mga maabot na oras, sundo dyan na banggi asin sa aga, dyan na hapon. Ang sabi ni Chairman Garcia kan Comelec, dai ipoproklamar kumpadring nal ang si isay man na kandidato, maski manggana ka sa nag-adang-adang na eleksyon barangay asin SK, kung igwa kang pendiente na diskwalifikasyon. Yan.
uni na baga, pinagtitesting na kan COMELEC ining sarong lakdang na sana po mag-prosper ini, as in sana magkunyan pa, ma-fortify, as in masustiniran ang pag-eksihir kan lay, tanganing madisiplina na kita, sumunod nanggad sa tama, in connection kan dalagan kan ehersisyo politikal. Ining kontra-epal. Ini bagang ipigrereklamo na mismo kan mga residentes. Anahiling nindang aktuasyones kan mga nag-file kan sa indang sertifiko di kandidatura sa pagkapitan, kagawad, konsehal kan barangay, SK asin konsehal kan konseho kan sanggunian, yung premature campaigning. Magayon ini padingnal na kumbaga deterrent. Talagang madidisiplina kita. Sana po maipadagos ini and mas pang mapakusog ang lay na ini na irereklamo baga sa COMELEC, aktibado tulos ang COMELEC. Pipaapod, mag-explikar ka, ano ining reklamo sa imo, nagkakampanya ka outside of the campaign period designated for by the Omnibus Election Code. Yan. Once baga na nag-file ka na kan sa imong COC, you will be bound by the rules of the Omnibus Election Code. Pero kung dahil ka pa man nag-file, halimbawa ang election sa 2025 pa man padingnal, ngunyan magkuro kampanya, kaday man yung problema yan. Pero pag nag-file ka na kan sa imong COC, na sa itinanlaan na petsada kan COMELEC, sa anuman na eleksyon na nag-adang-adang, you are bound now by the rules of the Omnibus Election Code. Yan. Ngunyan, ito bagang mga ipinag-file na reklamo, iyaw na yan dyan ta, siyempre kadakol na baga, thousands na, ang sabi baga ni Chairman Garcia kan COMELEC, ribo na ngayaan sa muyang pinagpapasimbag. Gustong sabihon, ribo na ang reklamo, including igwadig depo sa Albay, Legazpi, Tabaco, manlain-lain na munisipios. Ang sabi ni Chairman Garcia, dai maproklamar kung igwa kang pinjenteng disqualification case. Bagong twist ini basta iyan po. So, nasubaybayan tang bareta. Iyan kung da itabi clarify o da i-qualify kan chairman kan COMELEC mismo. Kaya bako na ini basta-basta. Magayon po ini na kontra-epal na ini talagang nakakako niyan, igwaning efekto. Primero, nagiging vigilant sa mga paraan tabay nga to, kitang mga ordinary citizens, and ikadua, igwa na ning halangkaw na degree, percentage ni na pagsunod sa prosedimento. Yan. Tibaad magi na ining turning point, sabi nga ni Kaloy Andes Loria kan SD 2025. So sa iyang mga scan, nag-uro-istorya kami kan nakaliis na mga semana pangani. I am ngaya hoping and siguro ngaya igwaning silver lining sa mga maabot na panahon. Digdi sa tuya, at least magi ngaya digdi sa tuya sa segundo distrito sa Albay na magkaigwa ngayanin change kang mindset o paradigm shift na igwa pa ngaya, maski puro pano, igwa pa ning glimmer of hope na matanos ta ngaya ang dalagan kan sa tuyang gobyerno. Punan ta ngaya sa sarong importanteng porsyon kan sa tuyang o kaya importanteng component kan sa tuyang demokrasya, eleksyon. Yan. Dakol nga kitang pwedeng mabagong mindset sa sistema ngaya kan kampanya, sa sistema kan pirilian, mismo ngaya kita individualmente and collectively. Bago hunta ngaya, pwede siguro ngaya bago huntaan sa tuyang mindset so kinadakulaan ang paghiling sa politiko, alkansiya padingnal. Kaya bagan mga politiko, pera di los ubos, napipirita na sa nang magdisponer man nin pang tao. Tan paghiling baga sa mga politiko kan mga tao, pera di los ubos, ang paghiling, alkansiya na pagdaay mo na tauan, daay kabubutuhan, no matter how qualified intellectually an sa imong kandidatura. Kaya ang sabi ni Kaloy Andes Loria, tibaad lamang mabago tanan maski puro pano. Look what is happening right now. Inibagang kontra-epal. I-connectar ta diyan sa pinagasabi ni Kaloy Andes Loria. Pwede baga, tibaad lamang ini
pag-abot kan 2025 elections, mamagnify ini asin mapakaray pa nin todo, abay talagang tibaan lamang magkaigwanan ng panibagong dalagan ang ehersisyo politikal ligdi sa Pilipinas, nasususog na sa tama talagang espiritu kan ehersisyo politikal. O di ba? O yan, latest po ang duman ha sa Metro Manila, ale kay Chairman Erwin Garcia mismo. Kan Commission on Elections, tabi. Good morning sa mga paraantabay dyan sa Daraga. Sir Ato Lim, sponsor niya to ini Padingnal, Petron Gasol, sinasabi ko sa inyo. O maghidali na. Maudto na naman baga tabi, ayun, alas 9:17 na magluto na kan pangutuhan gamiton sa pagpalaad, pagpakalayo kan sa indong kalan. Petron Gasol ang kapartner po kan Pilipinas sa halawig ng panahon sa pagluluto sa mga kusina yan sa satuyang harong, restaurant, karenderia, turo-turo. Maray na aga tabi sa imo alaw rin kumusta ang pinagluluto mong pangutuhan. Kumusta kada ni Kaloloy na Loria? Pag Petron Gasol ang gamit sa kusina sa pagluluto, yan sa kalan, lalong minasiram ang pangutuhan. Monrehino, Papa Mon Rehino, good morning tabi sa imo Papa Mon. Na Rehino, ang satuyang retirado Deputy Provincial Engineer kang Albay. Papa Mon Rehino, hayang katabi ngunyan Papa Mon. Kumusta na si Engineer Dan Asupardo? Eto, yung familia Igado, Buda Bicol Express. No tiene pegas porque es genial así. Walang kamintis-mintis, basta radyo, DCGB, familia dyan sa Washington Drive. Yanda sa Buklan, uyugon man mga kusinero kan Buklan, nagluluto habang nagdadangog sa imo sa DCGB. Good morning dyan, nasa Buklan. Mga noorin mapasyar naman daw kita dyan sa Buklan. Alay nang day nakakuan lamang dyan kasosyopaw baga tabi. Budayan na mga linuto manido dyan sa Buklan. Good morning. Igwa man kita nin paradangog man. Kaunan man tabi Padingnal, yung small talk, yan dyan sa Albay District. May nagtitext yan sa tuya, Small Talk Cafe. Yan, good morning sa Indo. Sabi ni Yi na alaw rin, good morning Ping and Kongkal SD 2025. Kaloyan Desloria, salamat po. Sabi ka ni, your promo will expire. Maubos na naman, sulod ko lang ya. O so mga nakaantabay dyan sa DCGB News Online, taon-taon babasahon taman so sa indong mga paramdam. And syempre kay Manny Tutanyas. Inasabi ko sa iyo Padingnaldo, si Manny nagpadara naman sa kuning mga attachment. Talaga naman si Manny. Simple-simple lang to si Manny, pero kwa na ini paghali sa pagiging construction magnate, ngunyan asyendero na sa Laguna. Babysitter pa. Ay, nasabi ko sa iyo, babysitter may nakasit sa saiyang bibi. Manito Tanyas Itrillanes. Good morning tabi sa imo Maniti. Ansa mo yang technician emeritus. Haciendero par excellence. May mga istorya mo na kita dyan sa luwas. Sabi ni Papa Mon Rehino, ligaw. Nasa ligaw daan tabi. Ligaw. Papa Mon, ingat tabi dyan sa pagmamaneho. Ligaw. Pagday ako nakakuang talimago. Pagigo, i-deliver ko na lang dyan sa imo. Siram sana. Day pa day sa nakakuang talimago. Masiramon tabi yan tabi. Yi, naalaw rin nabigong yi. Ipatos mo sa dahon kibatag. Nako! Tapos may sinanglag na mainit-init pa. Di ba? Compadre Chief Jim, good morning. Please go ahead. Yes, salamat tabi padi. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta.
panduang kaso na ini, biktima urig, idinulag ni na mahabas, Walang hiya. abang nakalunad sa kabal-kabal. Walang hiya ka. Iyo nasundan so enot na Kan modus. sa duwang simanang anak kaagi baga, base sa pagkipaguro niya to, kay Kagawad Sherwin Kising, City Councilor Kanligaw, na iguanin informasyon na kaabot sa saya, na iguanin na residente o kaya negosyante, na suurig, abang nasa kabal-kabal, idinulagman. Oho. Kaya na nasusog tabi pa di. Pero nahiling ko ito sa Facebook, nasusog so kabal-kabal, suorig, wara na. Nasubaybayan mo? Oho, nasubaybayan ko ito. Iguananin ko niya nasabi nasusog na daso ko niyan. Bakit uni na istorya kayan tabi pa din na anurig, Mhm. hali sa Purokdos, sa Pariaan, Kamalig. Correct. From Kamalig. Nya. Ngunyan, igwa na baga dyanin mga tinampong giniribo mga bago, hali sa Pariaan, maluwas sa Barangay Iluluan, duro diretso na yan sa mga barangay man, southern part kan Ligaw City. So, kuro-konektado na. Puro konektado na. Ngunyan, dahil no garing kita mabanggit kan mga sources niya to, officialis kan barangay, ta natural mga kandidatoan mga ini. Mm-mm. Pero basado sa follow-up kan DCGB News, iguanin para bono, negosyo, pagbuno-buno ki urig, namamakal siya, pagkatapos na magtinda, mamamakal na naman, malibot naman, para magbakal nin urig, para panyinda sa masunod na aldaw. Mhm. Ito bagang so pag may darakang payong, naglakaw-lakaw ka, garo ka nga para bakal ning urig. Ako ini na mamayong. Day na mamayong. So kabal-kabal. So kabal-kabal na. Ngayon nga ako pa di pabakal ligdi. Madyan nga ako. Okay. Di, Aha. duma na, barakala na. Mhm. Di nakapakal ini tabi pa di, asertin usirin, Mhm. nin duwang urig, Mhm. 70 kilos, 80 kilos. Linya 7-8. Aha, di mga minamunter na in-estimate, lampas sigurong mga 20 mil ng kantidad. Kung duwa. Yan, oho. Sa madaling sabi, sistema, tangani na dahil na madubli ang trabaho, pag uli sa harong, kinahaponan, igagarahin na lang ini sa bisinidad, sa gilid siyang tangod kan sa indang harong. Nasa laog so urig. Sa kabal-kabal, ta kinaagahan, maata, bubunuon ito, tanganing mga pagliwanag na ititindi na sa karne. Mm-mm. Di, nagsurusyat man gayod kinabanggihan, Mhm. relax, kinaagahan, medyo na lawat sa pagmata, alas 2 dapat buno, nagimata alas 3. Oho. Di, habol, kaso, kung tanganing makahabol sa pagliwanag, igwang ibibinta. Correct. Oo, hindi natabi pa de, kan hihiling na duman sa pinagparadahan kan kabal-kabal. Ura na sa kabal-kabal, ura na sa urig. Sabi ni amigong King Reynaldo, pignapping. Pignapin nga eh. Yan, inapot ko sa otoridad official kan barangay. Nasta niya ko, pinagtuong suso sa idaman, suliabi kan motor. Mhm. Dahil manda atabi pa di pigtuong. Ang question, tatao, ang kimit-kimit kan kamot ka ni, pagabot sa pagpaandar ki motorsiklo, ginamit so ignition switch. Okay, so bako ining ko na Bako ini karaw-karaw bako ni na. karaw-karaw pipagit ta lang sa Consuelo pero bako na ini karaw-karaw ta naglalakaw na diyan, nag-operar na ining sindikato kan mga mabas ning urig na ang target ining so mga nasa kabal-kabal na i-deliver for marketing. Oho, pasil sa Oh. pagkatandaan mo, sign mo ipapark ngayon yan dyan. Mhm. Survey mo na yan. Ayo. Ngunyan, uni na, Mhm. di na-alarma, nakanto sa kaaraman kan barangay, blinater, so barangay, nag-dispatch man kan mga tao, mga tanod, sinorvey sa mga pwedeng agihan ng mga barangay tabi pa di. Mm-mm. Inag-coordinar sa kapwa mga barangay officials, authority, and kunigwanin CCTV, makasi reklaman kunigwang napaagin, ninarog ka to na Behikulo. mostra Oho. na kabal-kabal. Mhm. Uni na tabi pa di, mga 4 o'clock, 5 o'clock, uminagi da sa Paulba and sa Tula-Tula. Sa Ligaw. Ligaw Sa City Ligaw na. na. Oho. O di nagdiretso, nagbante, susigan, harapot-hapot,
mangamon-ngamon tabi pa di harani sa diki, natanaw so kabal-kabal. Oo. Wala man ki mga kaharong-harong Oho. Naghapot-hapot sa mga otoridad sa barangay, kan pariyaan, kung paano nakaabot ini ngayak na kabal-kabal digdi. Ay, anong oras na igwa man inahaputan, may nagdaraman ang gad niya kaanyang, pero wala man niya kiurig. Aday na suurig. Ngunyan, Yan. gari inabandonar na ini sa Tampiki-Diki, tapos may ibang lunada, linipatan, motorman, yun naman sa nangay ito na sulamin piminahiling. Oh, so this is the second time around, kumpadreng Jimmy. Panduan na yan. Pandua ini kung babasihan niya to, so inot na Yes. informasyon ay pinabot man sa tuyo ni City Councilor Sirwin Kising na may nangyari man sa Southern Part man kan Ligaw. Roger, itong sunangyaring ito, kumpadreng Jimmy, ipinost man ito kan may sadiri kan kabal-kabal, buda itong sinegosyante kan pagbabakal ning urig sa Facebook. Yan. Oo, iyo. Mhm. O ngunyan, wala na, dumanas na nagtapos ang istorya pa din. Ang Bata- importante, nakabalik so, Kabal-kabal. kabal-kabal, tapos sumotor. Sumot sa bagay at least kung baga bata nagsuro si Libra na sa nagset na papa nang ini mga 20 mil nang ini sa aga. Kaya kurupinta naman ganyan, may dilinsya na ngayon. May dilinsya na. Relax na ngayon kita. Kasi siyempre, pagal. Nag-two battles na. Ah. Sa aga sure bull na ngayon eh. Utupalan. Ito pala, natandaan na kan mabas. Ay, Uni naman pa de, may kasugpon. Di palibasa, nahabasan pa sana, duman sa bisinidad, may nagalakaw-lakaw, nagauro aligid, ninsarong tatuan na lalaki. May tato na lalaki. Tatuan. After na kan insidente, Correct. Oho. mga pirang aldaw nan luminihis. Di palibasa ikabiktima, alarmado ka. Correct. Diding buko man ini midbid na taong ini, i-report sa otoridad sa barangay. Okay. Sinita. Oho. Kinuakan barangay, ininformanan, tatuan talaga. Grabe. Oo. Pagkatapos, dahil masabutan kung minor de edad o nasa tamang edad o sobranan edad. Kunyan, bigapot dahil masabutan, maintindihan kung may diferensya, dahil diferensya o nagdudur diferensya sana. Yan. Di dahil man kinakomiter na Krimen. kasalan, ta para naguro aligid man sana duman. O tandab pagduda na baka ngaya kung nagasuro-surveillance ini, kung na naman, Oho. man taga duman sa barangay. Oho. Di dinarakan mga otoridad sa barangay, sa pulis. Pag-abot sa pulis, dahil man pigblatter, tapi pinalap niya to sa pulis mo niyan, wala man, di man ngayon pinagblatter, diniretso na yan refer sa MSWD, kan Kamalig. Yun, sa MSWD na. Oho. Oho. Ang ginibukan barangay, parte kan social responsibility, pinost ito Sa Facebook. sa Facebook. Nasusog na taga-pulang gidaa. Oh, may nakamidbit taga pulang di ngayon. Pulanggi. Actually, ngunyan da, mapasiring sa Kamalig, sa MSWD. Pero sa pagsubaybay kan barangay official kan pariyaan, amo na nawawara mo niyan. Nawawara na sa tawo. So tao, tanang nyari, dari pinagtawan na sa nakipamasahe. Kan taga MSWD. O, taday man pwedeng ikulong ngayon, dahil man pwedeng i-hold o kung ano, taga Pulanggi, tinawan kipamasahe. Ngunyan, tas nagsususog na sa pamilya, anhapot, hain ay ito ngunyan. Tapos Maray ko kita. nakauli ito sa Pulanggi. Oho, iyo. Talaga. Taday duman na pinjente kan MSWD Kamalig, Okay, sige. So, sabi kan pulis, may punto man ano man i-hold mo ito dahil mo man ito pwedeng ikulong o kung ano. Tawara man ginakomiter na kasalan para na may nangyari duman na nawaran kiurig kaya medyo sensitibo sa barangay. So ngunyan, abangan na lang niya to ini kung magdigdi sa familia sa MSWD sa Kamalig kung ano na magiging disposition gani kung ina ito ngunyan na nasabing persona tabi pading post kan barangay pariyaan. Tarso Kamalig talagang da itong mapipinjente man duman ano man ang basihan. Magin sa barangay dahil man magin so MSWD inda kung kung tama itong disposition inda Yan, that's the question. That's the question. Yan na lang kita sa loob. Kung kung pwede ito na
dahil na hold para mientras na arog ka itong medyo dahil maintindihan ang psychology kan taong ito. Aha. Tapos tinaw ni din pamplete, pinauli isa pulang giday na ngunya nakukuha. Dahil yun. man masabutan kung nag-uli o kung sa'yo na nagduman. Yan nga niya, nagsususog sa pamilya. Yan, Dahil sa post. Yes, dahil sa post. So, ini, puro sa na yaman ini spekulasyon, Compadre Chief Jim, tibaad talagang igwanin na diferensya, tapi gahanap nga ni kan familia, bako? Makakapagtaram ka ni sa so pamilya na. Okay. Ngunyan, duman sa DSWD Kamalig, duman na so medyo duman talaga ito sususugan kan familia tanat dainin do lamang na safe Siyempre, keep for a while tanganing masabutan. Mapuon man ito magsusog sa pamilya, duman sa post. So, sa barangay, i-istorya man ka barangay, no? Itong ipig-repair mi sa pulis, man pig-repair mi nga sa MSWD. Dumana, kung ano mga sunod na kabanata ka, subaybayan na lang niya to tabi pa de. Okay, sige. Okay, yan ang sa tuyo. Ingat-ingat sa mga prabakal ki Urig. Negosyong Urig. Jimmy na salita, DCGB News. Oso ang kidnapping, okay, pignapping. Diyan sa area, diyan sa 3rd District, maging diyan sa may Kamalig area tabi, no? Oso ang pignapping. Oras, Pilipinas, it's 9:32. An oras hatod sa Indokang. Tanduay Light, gaan ng may kasama. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. United Home C-Tab, abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito, now in cool litro. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa'yo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha, tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab.
Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! October is Breast Cancer Awareness Month. Make healthy lifestyle choices. Choose healthy food. Make exercise a daily habit. Always choose a biscuit-free lifestyle and practice breast self-examination. Be your own breast friend to reduce the risk of breast cancer. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Tayo na sa EO, EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super
proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Free! Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Nor! Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood. Cali, pop up, bubbly ang sarap. Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ito po ha, birthday daangon yan. Saan na ba yun? Birthday daangon yan ni Nicole. Yan, sabi ni Marie Grace San Juan. Yan, good morning po, Sir Pio. Pabati po sa anak ko si Nicole. Happy birthday, watching from Karamuran, Catanduanes. Yan, happy birthday tabi Nicole. So aki ni Marie Grace San Juan, yan sa Karamuran. Happy birthday. Good morning, shout out daa sa Nabua, Camarines Sur, Staff House kan Sunwest Incorporated. Yan, good morning dyan sa Indotabi, sa Nabua kan Camarines Sur, Staff House kan Sunwest Incorporated. Sabi yan ni Christopher Benavente. Si Roda Sarmiento sa Lakag, good morning. Si Emmy May watching live from Hong Kong. Permi nagaantabay, mabuhay DCGB. Yan. George Yurgi, gusto mo po Lord? Sabi ni Regina Lovino, shout out po kay Aurea Hamizola. Happy birthday po sa bunga. Po, perming naghinanyog sa Indo. Yan, Aurea Hamizola. Aurea Hamizola, happy birthday, sabi ni Regina Lovino. Okay, report kita dyan sa palibot. Nasa linya si Ans Galero. Ans, good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagtag niya tong pareta, dai pa man mai-implementar kan DILGB call and writ of execution manungod sa disqualification case kay Legazpi City Councilor Alvarizo.
Iningon niyan ang sinabi sa DCGB News ni Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. dahil sa presenteng oras, day pasindan ni na kopya kan nasambitan ng orden asin naghalat pasindan ni na abiso man ni Secretary Benjamin Abalos Jr. Aha. manangod sa pag-implementar kan sharing na bagay. Sigun sa iya, mahalat pa sinda kan mga orden na ini bago pa man ma-implementar ang nasampitan ng orden. Manungod nga ni sa disqualification case na pighampang sa ngunyan ni Konsehal Pariso. Sinabi niya na stick to the order lang sinda, kung implementation lang, duman lang sinda ma-focus sa mga maabot na aldaw. Pero sinabi niya na matauman siyempre ni na peryodo ang Commission Elections kung pwede pa magtaunin na legal remedy ang legal counsel man kan konsehal manungod sa siring na bagay. Kung in kaso man daw maging final and executory ma-serve na servilyo ang writ of execution, again mahalat sinda kung ano ang magiging disposisyon kan sa kung si Sayan mapalit sa iyang pwesto bilang konsehal, kung rule of succession o kaya suarog kan sa sanggunian panlalawigan pagkaservilyo na sumajority mapili kan kapartido na nagdalagan man ka nakalihis na eleksyon para magpalit sa iyang pwesto. Several things tabians kung tama ang reading niya to kan pahayag ni Attorney Escobar, yung director niya to kan Interior and Local Government Bicol. Primero day pasindang official na kopya, black and white, Wala pa ka ito. And ikadua, mahalat sinda kan direktiba kan sekretaryo. Yes. And ikatulo, sabi niyang sa COMELEC na ano ba yun kung igwa pang ito i-grant man na remedy para sa kampo man ni Councilor Barizo over? Kasi naipaabot na kay RD Escobar, so nagit na pahayag man sa ka nakalihis na daw ni Atty. Bunao at ni Aurea Bunao kan COMELEC Albay. Sabi niya, upon the receipt of writ of execution, may 5 aldaw naman na tao sa nasumpitan ng opisyal for again appeal kan temporary restraining order o TRO mantang nagdadalagan su kaso. Yun. So, in fact, nagbibilang nakita ko niyan, nasa pagbilang na kan so 5-day prescriptive period pagkatapos na iluwas na so writ of execution kan COMELEC and bank nasa pampira na kitang aldaw pang-2 or pang-3? Pang-2, And any word, ma'am, coming from Honorable Al Barizo, kung ano naan sa inda? With regards to that, Sir Pio, unfortunately, di pa kita napapaundrahan na mataunan ng pahayag manungod dyan sa bagay na iyan na with all means possible, tigibot naman para maagadan ng pahayag, pero talagang negative pakita ko niyan. So, ang nasasagap na niya ng mga information regarding halit hindi sa COMELEC and DILG Bicol. Yan. So, nakukuha ang impormasyon niyan is procedural in nature. What will happen kung arog kayo ni. Now, the camp of Councilor Albarizo is kung ngunyan, daingo na nin ipipaluwas na pahayag. And balikan tayo itong so procedural matter.
Huy. Huy. Yun na, day pa. Day pa nagpula duman sa tuyang tech. Huy. Shh. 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 Yun na. Shh. Yun na. Ay, Ans. Huy. Dahil na si Ans. Ans. Shh. Ans. Naputol si Ans. At tama ko na kita. Hello? Uy. Shh. O di, silensyo ko niyan. Ano, dainin na kompa. Silensyo sa grupo ni Councilor Al. Okay. Di, Actually, nakauron pa ka sa bago si RD Escobar sa Sarong Hotel Digdi sa Legazpi. Oho. Napadalagan ako duman ta may informasyon na maabot ko ta na si Secretary Benjamin Abalos para Yan. maabot ko ta. Kaso unfortunately Sir Pio, dahil nakakabot si Secretary Abalos for the event of DILG with the mayor's candidatal window. sayang kung nakaabot kunta na pwede tang makabot si Secretary Benhor, Roger, pero mapadara na lang dahil siyang representative pero hapon pa maabot sa Pio. Nya, no. So ngunyan, ang basis na kaan legal remedy is yung 5-day prescriptive period wherein which i-appeal yung pag-stoman kan writ of execution if ever. Yes. Okay, sige. So sabi ni RD Escobar, oras na makuanin daan na kopya man kining writ of execution together with the order naman kang SIL dita si Secretary Abalos. Ready man da siya magbaluwas kipahayag manuhulig di since ang DILG Bicol siringgan na dati kay Governor-elect and Noel Rosal, siya man baga siya nag-implement kaya to sa PIO. Again, siya man girarayan ma-implement yan bilang order man kan pamalagan pa. Ang medyo interesting na twist, Ans, di so 5-day baga nagdadalagan mo niya so 5-day prescriptive period wherein which pwedeng i-appeal ito kan grupo ni Councilor Al yung writ of execution. What if during that 5-day prescriptive period nag-abot man so orden kan DILG kay Director Escobar? Yeah. Ano ang sigigibuhon ninda? Isi-serve ninda o so writ of execution pending the appeal ni Councilor Bariso duman sa writ of execution? Ano daw ang mangyari adi? Basta ang sabi niya lang kasi bago ni RD, kung ano ngayon ang orden, ipapa-implement niya. Okay. Sige. Interesting na naman yan. Tibad ko ni na naman yan ng mga eskaramusa. Mabantay naman ako naman. Sige, Ans. So itabi sa Pio, ang informasyon na liligdi sa luwas. Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa istoryali sa luwas. Sa rupang report, ilaog niya to si Joshua. Joshua, go. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, sarong simana ang nakaagi. Alagad sa kudngon yan, na mamati pa ang tundag. Domino effect ka nangyaring enkwentro sa barangay Baskaran, Daraga, Albay. So Daraga, PNP Sir Pio, may mga augmentation na. Dagdag na police force ini halis sa ibang hipatura na iyoan matuwang para sa dugang na visibility sa palibot. Sa pagrekorida kan na DCGB News na mamalisyahan ta, dakol ang mga compared kan mga nakaaging bulan, mas dakol ngunyan ang mga nakataltag na membros kan na pulisya, asin ang mga checkpoints mas lalong nagdadalas minsan niya ni sarabay-sabay sa mga manlain-lain na mga barangay. Naihaputan siring na bagay kay Chief of Police, Lieutenant Colonel Edmundo Cyril Jr., Candaraga PNP. Sigun sa inda, dagdinay niyang kumbaga dagdag efforts ng Sir Pio, tangani nang masiguro na dahil na mautro itong nangyaring enkwentro sa barangay Baskaran. Tama ito Sir Pio, yung naunang biton mo punta ka mga nakaalingal daw na kumbaga napuntusan sa indangon niya. Kung kaya mahiling taan sa indang kumbaga pagdobling paghinguwa na dahil na mautroan na siring na mga insidente. Kung kaya yaon man ang pangapudan ni Cirillo sa mga motorista na makisumaro sana sa mga checkpoints dahil ang parte na ini kan mga
pagsiguro naday na motro ang siring na enkwentro asin mamantinir ang katrangkiluhan kan pasurden lalo pang nagrarami na ang barangay and SK election. Pero the good thing sa indam sa lado man kan good thing sa lado kang otoridad sa indang na neutralize isa lang kaw na mga miyembros kan CTGs. Yes, Roger to that tabi. Siyempre human baga so talagang kumbaga tiga pa balangibog man talaga rin. Na medyo durda pula man so nalambat pero talagang pasiguro man yun na maray tabi. Siyempre naday na nang ganda maotro ta medyo durda pulang incident baga ang nangyari. Roger. Alright, siyempre dagdag pa yan ng mga updates, follow-up kan mga nagbuburot ang istorya. With Boy Mata, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua and Boy Mata dyan sa luwas. Good morning Sir Rondon Ricafort dyan sa Provincial Youth Development Office. May nag-text ito bago kita turnover ki Padignal. Sabi digdi pa sa informasyon sa text, happy birthday may pamangkin from Maiyong Gunmuan. Isay Maiyong ang nagbe-birthday. Sabi naman ni 6600, good AM sir, pwede po tawan mo ako dit na ideya nga ta anggot ang mga bansang nakapalibot sa Israel lalo na ang Palestino. Pakitawan kami nindiit na analysis. Yan, natata anggot ang mga kataid na nasyon sa Israel lalo na ang Palestino buda Iran. Na oro istoryata na ang kanakalis na programa niya to duman baga sa programa naman ni VP Henry may mga paluwas man dumaning ideya kaya lang medyo ko nakita sa oras Webes ko niyan 10 tabi ma-feel health kita sa ako na lang ining Israel sa aga tawan ta pa ininindiit na development yung mga latest na nangyari duman sa Israel sa Gaza Strip tabi yung laban nila sa Hamas yan, makusog ang depensa. Sabi ko sa Indo, bako po basta-basta ang Israel. Ang defense forces kang Israel, lalo ng intelligence community nila. Pati na dyan baga na uso yung Iron Dome. Yan, Iron Dome na pinagsabi, parang Sky Dome yan. Iron Dome. Na pag kuprit ning rocket so Hamas, mapakupsit maning rocket so kunyan. So Israel duman magsarabatan sa ere so mga rocket dahil namin na hugpa sa mga sa daga dahil na ning danyos. Yan, Iron Dome, yan, parang Sky Dome, Iron Dome. Yan ang na-interchange sa Iron Dome yan Sige, sa aga na lang po Salamat kan sa inyo pagantabay. Mabulta kita sa programang PhilHealth. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule